Я понимаю, что мамам очень тяжело. Я очень сочувствую и мамам, и родственникам, родителям, которых мы видели на этих записях, которым действительно очень больно, плохо, они плачут. Но суд и следствие не заинтересованы просто так сажать людей. Но сегодня я знаю, что это пища для тех людей, которые сидят за бугром. ثم لذا منك الوان ميكا الولا او ميكا ابو او جيرمانيا او صح او جيرمانيا او هاي او ميكا جدا بيزني اي قد ده ظهر ولي اجير ورق اجير ورق ولي اجير ورق هذا غير ورق غير مثلا تو انت ايه حسيني قصي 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 تستو بلينش خير اليو حسيني شو ده سيدي قا لا هيدا فلان دخل جاتا أنت صحيح هيدا أنت يتا وتو بروس من هيدا أنت يتا هيك أنت فلان دخل جاتا ولا أنت يتا يدعى سوى جا ها أنا أكون تدرس ولا جيرمانا دل دا أكون تدرس جيرمانا أنا تابك خير أصلا И вы знаете, когда они начали вот так вот осуждать, что мы работаем на власть, что мы разговариваем с властью надо работать. А как ты собираешься работать, если без диалога с властью? Как ты людям хочешь помогать? А это был хаят.